Naik ke puncak gunung tinggi tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Mana nih? Anak-anak mau kemana nih? Mau lihat anak-anak kemana nih? Pada kemana nih? Anak-anak pada kemana? Ya udahlah, istirahat dulu sini. Abang tukang bakso, mari dong ke sini. Saya mau beli 200 perak yang banyak baksonya. Jangan pakai sambal. Bakso bolek seperti bola pingpong. Kalau dilempar kayak basket muter. Kalau jadi ompong jadi nenek-nenek kayak Mas Prengki. Bakso bolek seperti bola pingpong. Kalau dimakan jadi nih lapar. Siapa ini? Kayak saya. Ini Mister Frankie. Oh bang, jadi gini aja bang. Nemeni saya aja, nggak ada temennya. Saya namanya Frankie. Kembarannya kan nih. Jadi gini aja, main tebak-tebakan aja. Oke. Pemain bola apa yang beratnya 3 kilo? Maradona. Salah. Jawabannya apa? Jawabannya Bambang Tabung Gas. Pertanyaan kedua nih. Kenapa matahari tenggelam? Karena udah sore nggak bisa berenang. Karena nggak bisa berenang. Sekarang mau nanya, kenapa si zombie nyerang bareng-bareng? Ya karena itu kan perempuan. Ya nggak bareng, pisah-pisahan. Salah apa sebabnya bang? Salah. Karena kalau nyerang sendiri jomblo. Oh iya. Itu namanya jomblo. Bang, saya mau nanya, binatang apa yang jago berenang? Ikan. Salah. Apa? Jawabannya bebek. Bebek. Bebek kan berenang. Kalau ikan tenggelam. Bang, saya mau nanya, kenapa rel kereta ditaruh batu? Nggak tahu. Pengen tahu, Bang. Kalau ditaruh duit diambil. Kunci apa yang bisa bikin orang joget? Nggak tahu. Kuci-kuci tahi, kuci-kuci tahi. Hei. Ada bebek 10 dikali 2. Jadi berapa? Ya 20. Salah. Berapa bang? Tetap ada 10. Kak, dikali 2 tetap ada 10. Saya mau ada urusan meeting lah. Goodbye. Sendiri lagi. Dipikir-pikir wong lanang pinter ngomongi. Jare dheweke kulane wis ora demen. Nyen dipikir-pikir wong wadon pinter ngomongi. Jangan lupa Mister Frankie subscribe atau like and share. Jangan lupa. Kaji Kuria Wong Pamuragan. Jangan lupa Bos Dela like, like. 1, 2, 3. Saya punya pertanyaan. Pemain apa yang beratnya 3 kilo? Pemain bola apa yang Bola beratnya? apa? Yo ulang, 1 2 3. Pemain apa? Pemain bola apa? Pemain bola apa? Oke, ulang. Pemain bola apa? 1 2 3. Pemain bola apa yang beratnya 3 kilo? Bambang tabung gas. Jawabannya ini tabung Bambang tabung. Nggak. Mau ada pertanyaan yang kedua. Apa tuh? Matahari tenggelam nggak bisa berenang. Kenapa? Kenapa matahari? Tenggelam. Karena nggak bisa bangun. Karena nggak bisa berenang. Saya nggak bisa berenang. Nggak bisa berenang. Bang, saya mau nanya pertanyaan. Ulang, ulang. Langsung pertanyaan kedua. Langsung pertanyaan. Kenapa matahari tenggelam? Ya abang ngomong salah gitu. Iya. Salah. Jawabannya Jawabannya karena nggak bisa berenang. Oh, saya. Oh iya ya. Jawabannya Jawabannya apa? karena nggak bisa berenang. Oh. Sayanya ngomong. Karena nggak bisa berenang. Binatang apa? Sekarang saya mau nanya. Oh, sekarang saya mau nanya. Binatang apa yang bisa berenang? Jago. Jago apa yang bisa berenang? Oh. Ada pertanyaan. Kereta api di bawahnya ada rel, ada korel batunya. Kenapa di rel kereta api ditaruh batu? Ditaruh batu. Ulang. Pertanyaan kedua, zombie nyerang bareng-bareng. Iya, kenapa? Iya, harus ada kenapanya. Ulang. Kenapa? Pertanyaan kedua nih. 1 2 3, yuk. Pertanyaan kedua, zombie. Kenapa? Oh iya, kenapa zombie nyerang bareng-bareng? Bisa kali lu edit ya. Abang ngomong. Kuci-kuci utai. Hahaha. Kuci-kuci utai. Kuci-kuci utai, tai, tai. Uti, uti, utai. Jangan lupa subscribe YouTube, like and share.